Hello everyone, welcome back to my channel. အားလုံးမင်္ဂလာပါကျွန်တော် channel ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ခင်ဗျာ In this video, you will listen to simple English sentences with Myanmar meaning. ဒီ video မှာလွယ်ကူတဲ့ English စာကြောင်းတွေကိုမြန်မာဘာသာနဲ့အတူနားထောင်နိုင်ပါတယ် Please don't just listen. နားထောင်ရုံတက်တက်မဟုတ်ပါနဲ့ Try to speak and repeat after me. ကျွန်တော်နောက် like ဆိုပြီးလေ့ကျင့်နိုင်ပါတယ် And most importantly, နောက်ဆုံးအရေးကြီးတာက try to use these sentences in your daily life. ဒီစာကြောင်းတွေကိုနေ့စဉ်ဘဝမှာအသုံးချကြည့်ပါ That is how you can really improve your English. ဒီလိုလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ချစ်ပရိသတ်တွေရဲ့ English skill တွေကတကယ်တိုးတက်လာမှာပါ Let's learn together and keep going. အတူတူလေ့လာပြီးအတူတူရှေ့ဆက်သွားကြမယ် I don't know what exactly you feel right now or how heavy it is to carry. I don't know what exactly you feel right now or how heavy it is to carry. မင်းအခုဘာတွေခံစားနေရတာလဲဘလောက်လေးလံနေတယ်ဆိုတာကိုတိတိကျကျငါမသိဘူး I don't know what exactly you feel right now or how heavy it is to carry. I don't know what exactly you feel right now or how heavy it is to carry. But I hope you know that you are not alone. ဒါပေမဲ့မင်းတယောက်တည်းမဟုတ်ဘူးဆိုတာကိုသိစေချင်တယ် But I hope you know that you are not alone. But I hope you know that you are not alone. Some people are just waiting for you to reach out. တချို့လူတွေကမင်းဆက်တွယ်လာမယ်ဆိုတာကိုစောင့်နေကြတယ် Some people are just waiting for you to reach out. Some people are just waiting for you to reach out. They might never make your pain disappear. သူတို့ကမင်းနာကျင်မှုတွေကိုပျောက်ကွယ်စေမဲ့တူမဖြစ်နိုင်ပေမဲ့ They might never make your pain disappear. They might never make your pain disappear. But they will try their best to understand you. မင်းကိုနားလည်ဖို့အကောင်းဆုံးကြိုးစားပေးမယ် But they will try their best to understand you. But they will try their best to understand you. Sit with those who truly care for you. မင်းကိုတကယ်ဂရုစိုက်တဲ့သူတွေနဲ့အတူနေပါ Sit with those who truly care for you. Sit with those who truly care for you. They are the ones who will make you realize. သူတို့ကမင်းကိုတိလာစေမယ် They are the ones who will make you realize. သူတို့ကမင်းကိုတိလာစေမယ် They are the ones who will make you realize. That you don't have to bear all your pain alone. မင်းနာကျင်မှုအလုံးကိုတယောက်တည်းမထမ်းဆောင်ရဘူးဆိုတာကို That you don't have to bear all your pain alone. That you don't have to bear all your pain alone. I want you to know that life can be so hard most of the time. ဘဝကအချိန်အများစုမှာအရန်ခက်ခဲနိုင်တယ်ဆိုတာကိုသိစေချင်တယ်
I want you to know that life can be so hard most of the time. I want you to know that life can be so hard most of the time. Some situations will push you to the point. တချို့အခြေအနေတွေကမင်းကိုနေရာတချို့ကိုတွန်းပို့နေမယ် Some situations will push you to the point. Some situations will push you to the point where you badly want to give up. လက်လွတ်ချင်စေတဲ့အဆင့်ထိတွန်းပို့တတ်တယ် Where you badly want to give up. Where you badly want to give up. But I hope you always choose to keep going. ဒါပေမဲ့မင်းအမြဲဆက်ပြီးရှေ့ဆက်ဖို့ရွေးချယ်မယ်လို့မျှော်လင့်တယ် But I hope you always choose to keep going. But I hope you always choose to keep going. I hope you survive the bad days. မကောင်းတဲ့နေ့တွေကိုမင်းကျော်လွှားနိုင်မယ်လို့မျှော်လင့်တယ် I hope you survive the bad days. I hope you survive the bad days. And sad afternoons ဝမ်းနည်းစရာနေ့လည်တွေကိုလည်း And sad afternoons ဝမ်းနည်းစရာနေ့လည်တွေကိုလည်း And sad afternoons and painful midnights and painful midnights နာကျင်စရာညအလယ်တွေကိုလည်း and painful midnights and painful midnights I hope you find the courage to live မင်းအသက်ရှင်ဖို့တတိကိုရှာတွေ့နိုင်မယ်လို့မျှော်လင့်တယ် I hope you find the courage to live I hope you find the courage to live even on the days that you feel like everything is falling apart အရာအလုံးပြိုကွဲနေတယ်လို့ခံစားနေတဲ့နေ့တစ်နေ့မှာတောင် even on the days that you feel like everything is falling apart and I hope you never lose yourself ပြီးတော့မင်းကိုမပျောက်ဆုံးသွားပါစေနဲ့လို့မျှော်လင့်တယ် and I hope you never lose yourself and I hope you never lose yourself why you are still hurting နာကျင်နေတော့မှာတော့ why you are still hurting why you are still hurting I want you to know that no matter how heavy you feel right now မင်းအခုဘလောက်လေးလံနေတယ်ဆိုတာကိုမင်းကိုသိစေချင်တယ် I want you to know that no matter how heavy you feel right now I want you to know that no matter how heavy you feel right now your feelings are always valid မင်းရဲ့ခံစားချက်တွေဟာအမြဲတမ်းတန်ဖိုးရှိတယ် Your feelings are always valid Your feelings are always valid It is not easy to tell yourself that everything will be okay အရာအလုံးအဆင်ပြေသွားမယ်လို့ကိုပြောတာမလွယ်ဘူး It is not easy to tell yourself that everything will be okay It is not easy to tell yourself that everything will be okay အရာအလုံးအဆင်ပြေသွားမယ်လို့ကိုပြောတာမလွယ်ဘူး It is not easy to tell yourself that everything will be okay It is not easy to tell yourself that everything will be okay When you feel so hopeless
မျောလင့်ချက်မရှိတယ်လို့ခံစားရတဲ့အချိန်မှာ when you feel so hopeless when you feel so hopeless but I hope you always try to make yourself feel brave ဒါပေမဲ့မင်းကိုတတိရှိအောင်ကြိုးစားမယ်လို့မျှော်လင့်တယ် but I hope you always try to make yourself feel brave but I hope you always try to make yourself feel brave no matter what challenges you are facing every day နေ့တိုင်းဘယ်လိုစိန်ခေါ်မှုတွေရင်ဆိုင်နေပါရစေ no matter what challenges you are facing every day no matter what challenges you are facing every day I hope you heal from everything that you are going through မင်းကြုံတွေ့နေရတဲ့အရာအလုံးကနေတက်တာလာမယ်လို့မျှော်လင့်တယ် I hope you heal from everything that you are going through I hope you heal from everything that you are going through even if you are losing hope sometimes တခါတရံမျော်လင့်ချက်ပျောက်ဆုံးသွားတယ်ဆိုရင်တောင် even if you are losing hope sometimes even if you are losing hope sometimes I hope you never get tired of picking yourself up မင်းကိုပြန်ထူနိုင်ဖို့မပင်ပန်းတော့ဘူးလို့မျှော်လင့်တယ် I hope you never get tired of picking yourself up I hope you never get tired of picking yourself up I hope you never get tired of picking up yourself every time you fall လဲကြတိုင်း every time you fall every time you fall I hope that the universe will be kinder to you ဒီလောကကမင်းအပေါ်ပိုပြီးနူးညံ့လာမယ်လို့မျှော်လင့်တယ် I hope that the universe will be kinder to you I hope that the universe will be kinder to you especially on the days that you try to hate yourself အထူးသဖြင့်မင်းကိုမုန်းချင်တဲ့နေ့တွေမှာ especially on the days that you try to hate yourself အထူးသဖြင့်မင်းကိုမုန်းချင်တဲ့နေ့တွေမှာ especially on the days that you try to hate yourself and most importantly အရေးကြီးဆုံးကတော့ and most importantly I hope you stop blaming yourself မင်းကိုအပြစ်မတင်တော့ပါစေနဲ့ I hope you stop blaming yourself I hope you stop blaming yourself I hope you stop blaming yourself for all the suffering that you have been through မင်းဖြတ်တန်းခဲ့ရတဲ့နာကျင်မှုတွေအားလုံးအတွက် for all the suffering that you have been through for all the suffering that you have been through for all the suffering that you have been through because the truth is တကယ်တော့ because the truth is because the truth is you don't deserve it မင်းအဲ့ဒါတွေကိုမထိုက်တန်ပါဘူး you don't deserve it you don't deserve it you don't deserve it